Jadi, meriah ukurta ma, jumpa ka kita bas berngi si peteluken enda, i bas los bulan jahe enda, e me lako ersembah man Dibatanta, e me Tuhan Yesus ndai. Genduari sipuji Dibatanta, rende kita i bas buku laguta nomor 1 si nderbih, i bas kertasta si nderbih. Cerita Tuhan Yesus. Cerita Tuhan Yesus kusuka masyurkan. Tuhanku yang mulia, kasih-Nya limpahlah. Kusuka menyaksikan, sebab memanglah benar. Puaslah hati terima, dan jiwa pun gemar. Cerita Tuhan Yesus, cerita yang mulia, masyurkan Injil Yesus selama-lamanya. Cerita Tuhan Yesus kusuka masyurkan. Cerita yang mulia, cerita yang senang, besar benar untungku, selamat kudapatkan. Dan itulah sebabnya kusuka masyurkan. Cerita Tuhan Yesus, cerita yang mulia, masyurkan Injil Yesus selama-lamanya. Cerita Tuhan Yesus kusuka masyurkan. Bertambahlah indahnya kalau diulangkan. Jikalau, hai pendengar, kau tinggal dalam gelap, sekarang datang dengar cerita yang sedap. Tuhan Yesus, cerita yang mulia, masyurkan Injil Yesus selama-lamanya. Ia, cerita Tuhan Yesus ndai besar untungna nina ma. Jadi, besar untungna adina sibegiken cerita Tuhan Yesus ndai. Bage. Jadi, genduari rende denga kita i bas buku lagunta nomor 4. Keriahen si tuhuna nina. Keriahen si tuhuna. Ras Kam ngenca lit Tuhan, si njadiken doni kerina, si mereken kegeluhen. TerangNdu ersinalsal bas pusuh si enggo ngaloken Kam. Si ndarami nge si ndatca, i bas Kam terang si tetap. Keriahen si tuhuna bas Kam ngenca lit Tuhan, si njadiken doni kerina, si mereken kegeluhen. TerangNdu ersinalsal bas pusuh si enggo ngaloken Kam. Si ndarami nge si ndatca, i bas Kam terang si tetap. Ia, jadi i bas ende-enden enda ikatakenna keriahen si tuhu-tuhu ndai, bas Kam ngenca lit Tuhan nina. E me bas Dibatanta ndai, e me Tuhan Yesus ndai ma, si njadiken langit ras doni. Ia, bas Ia ngenca lit keriahen si tuhu-tuhu ndai. Banci ka nge sidarami keriahen kentisik ngenca bas doni enda. Banci ka ita gawah-gawah, banci ka ntah bayak kita melala senta, tapi la je keriahen si tuhu-tuhu ndai nina. Tapi bas Tuhan Yesus ndai, siendeken enda sekali nari, ngenca si ertoto kita. Keriahen si tuhuna bas Kam ngenca lit Tuhan, si njadiken doni kerina, si mereken kegeluhen. TerangNdu ersinalsal bas pusuh si enggo ngaloken Kam. Si ndarami nge si ndatca, i bas Kam terang si tetap. Mari ras kita ertoto. Man baNdu, Tuhan Yesus, Dibata kami, e me si engkelengi kegeluhen kami. I bas berngi enda, Tuhan, enggo pulung kami i bas kuta kami Bulan Jae enda ras orang tua kami, turang senina kami. E me ate kami lako ersembah man Dibata si njadiken langit doni enda. Tuhan Yesus, ertoto kami man baNdu, gelahna Kamlah si ngelayasi perukuren kami, sanga ibegi kami kari perkataNdu enda. Gelah banci Tuhan Yesus iangka kami, dingen tangkas pe iangka kami kerna perkataNdu e. Ertoto pe kami, Tuhan Yesus, kerna suruh-suruhenNdu si peseh kataNdu e kari man kami. Gelah Kamlah si makeken ia, gelahna banci kari Tuhan Yesus kata-kata si payo, si rehna bas Kam narilah ipesehna man kami, gelahna banci ngena ateNdu. Bujur Tuhan Yesus, enda me pertoton kami man baNdu Dibata kami. Amin. Siendeken enda sekali nari, kenca sibegiken kata Dibata si pemena. Nomor 4 ndai. Keriahen si tuhuna bas Kam ngenca lit Tuhan, si njadiken doni kerina, si mereken kegeluhen. TerangNdu ersinalsal bas pusuh si enggo ngaloken Kam. Si ndarami nge si ndatca, i bas Kam terang si tetap. Sibegiken Kata Dibata. Ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man baNdu, Dibata kami, engkap si itandai kami i bas Kristus Yesus Tuhan kami. Bujur Tuhan, enda me wari peteluken kami i bas kuta kekelengen kami i Bulan Jahe enda, guna peseh Kata Dibata, guna erlajar Kata Dibata. Pasu-pasundu kami kerina, Tuhan, gelah ertangkasna penandan kami kerna ise kin Dibata ndai. Sampatindu kami kerina, kami si lit i bas jambur enda, bage pe mungkin kekelengen kami si banci begina katandu enda arah toa e. Kuasa Kesah Si Badia la terbatas erdahin, Tuhan, gelah banci kami tangkapndu sekalak-sekalak, gelah tangkas penandan kami kerna ise kin Tuhan Yesus ndai. Gelah tangkas iteh kami uga belinna kekelengen Tuhan ndai i bas geluh kami. Bujur Tuhan, sekali nari, hambaNdu si meluat enda sampati gelah kai si katakenna sue ras sura-suraNdu i bas Surga nari. Bujur i bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto. Amin. Juah-juah. Me tetap nge meriah ukurta megi Kata Dibata ndai. Keriahen si tuhuna bas kam ngenca lit Tuhan nina. Baik, mari sioge bukuta ya. Bukuta enda i bas khotbah si pelimaken. Ya. I bas khotbah si pelimaken, jenda judulna Si Lasarus Nggeluh Mulihi. Ya. Sibaca kari arah Yohanes pasal 11 ayat 1 seh ku 44, tapi kari sikelangi saja kari piga-piga, sebab waktuta kari terbatas bage ya. Baik, mari sioge kitabta enda. Kenca Yesus seh i Betani, idapetina enggo empat wari dekahna Lasarus ikuburken. I Jerusalem nari ku Betani, ia lit 3 kilometer dauhna. E maka i Jerusalem nari pe nterem kalak reh ngapuli Marta ras Maria erkiteken turangna Lasarus enggo mate. Kenca ibegi Marta maka Yesus enggo reh, ndarat ia njumpai Yesus, tapi Maria tading i rumah. Nina Marta man Yesus, "O Tuhan, bicara i jenda min ndai Kam, labo mate turangku e. Tapi amin bage gia tek nge aku maka kai pe ipindondu genduari man Dibata, iberekenNa nge." Nina Yesus man Marta, "Nggeluh nge turangndu mulihken." Ngaloi Marta, "Kueteh nge maka i bas wari pendungi pagi keke nge ia i bas si mate nari." Nina Yesus man Marta, "Aku kap si mbereken kegeluhen ras mpekeke kalak mate. Ise tek man bangKu, nggeluh me, aminna gia enggo mate. Kalak si nggeluh dingen tek man bangKu, ndigan pe la mate. Tek kam katangKu e?" Erjabap Marta, "Tek aku, Tuhan. Tek aku maka Kam Anak Dibata si engkelini si ipadanken Dibata enggo reh ku doni enda." Silompatken ku ayat 38. Alu ate megogo lawes Yesus ku kuburen e. Kuburen e liang si itutupi alu batu. "Gulingken batu enda," nina Yesus. Tapi ngaloi Marta turang si mate e, "O Tuhan, enggo mbau, sebab enggo empat wari ikuburken." Nina Jesus man Marta, "Ma enggo ndai Kukataken man bandu, maka adi tek kam, idahndu nge kuasa Dibata?" E maka igulingken kalak e batu ndai. Jenari ertoto Jesus man Dibata nina, "O Bapa, bujur Kukataken man bandu, sebab ibegikenndu pemindonKu. Kueteh nge maka katawari pe ibegikenndu pemindonKu. Tapi si enda Kukataken guna kalak si tedis i jenda, gelah tek ia maka Kam kap si nuruh Aku." Kenca bage, alu sora megang erlebuh Jesus nina, "O Lasarus, mari ndaratken!" E maka ndarat si enggo mate e. Tanna ras nahena ibaluti alu uis mentar, ayona ibaluti alu uis. Jenari nina Jesus man kalak si je, "Tangtangi balutna e, jenari pelepas ia lawes." Nah, tema KKR-ta engkaken sitandan ras Dibata, ya. I bas khotbah si pemena wari enda, ya, jenda ikatakenna Lasarus nggeluh mulihi, ya. Latar belakangna kukataken sitik karena la sibaca mulai ayat 1. Lasarus enda emkapken turang Marta ras Maria. Ia tading bas Betani. Betani e nina jenda, ya, 3 kilometer dauhna. Jadi setiap kali Yesus, ya, ku Jerusalem, pasti ia singgah i bas rumah kalak enda. Ya, pasti ia singgah i bas rumah kalak enda. Kalak enda telu sembuyak, Maria, Marta, ras Lasarus. Jadi keleng-keleng ate Tuhan Yesus man kalak enda. I bas sada wari, sakit me turangna enda, si Lasarus enda. Jadi karena sakit me turangna Lasarus enda, ras ieteh kalak enda nge biasana Yesus banci pepalemna kalak sakit. Maka iutus me kade-kadena njumpai Tuhan Yesus ku Jerusalem bagenda nina, "O Tuhan, si ikelengindu sangana sakit, rehlah Kam," nina. Jadi, enggo seh berita ndai, sengaja ka Yesus agak lambat rehna, ya. Agak lambat rehna, e maka mate me si Lasarus ndai. Mate me si Lasarus ndai, ikataken enggo mate ia Tuhan nina. Tapi i bas je, sebelumna pe lit nge perdebaten man murid-muridna, "Erkai kita ku joh bagenda-bagenda," nina. Tapi nina Tuhan Yesus, "Labo ia mate, tunduh nge ia," nina. Bingung kalak enda ngatakenca, "Mate ningen tunduh nindu," nina. La kap matching ini. Tapi nina Tuhan Yesus, "Tunduh me ia." Maka berangkat me ia ku i Betani, maka ayat 17 bagenda nina, "Kenca Yesus seh i Betani, idapetina enggo empat wari dekahna Lasarus ikuburken." Lanai rumah, tapi enggo masuk i bas kuburen. Jadi kuulihi, ya, kuulihi ku temata ka. Me labo kandu aku metersa ngerana e. Adi metersa kal kulambati, oh ya, maksudku. Ya. Jadi temata engkaken sitandan ras Dibata. Adi bas bukuku enda bagenda katakenna, "Adi lit ban Tuhan Yesus penampat man manusia, lit atena icidahkenna ise ia." Ya, i bas cerita Lasarus enda, kai jenda ibahanna emkaken ipekekena Lasarus. Kuulihi ka. Adi lit ban Tuhan Yesus penampat man manusia, berarti lit atena icidahkenna karna ia. Artina gelah tambah pengangkan kalak nandangi ia. Jadi i bas cerita Lasarus enda sehubungen ras temata, icidahkenna ka atena ngasa ja kinibatanna ndai man ajar-ajarna ras kalak si ngikut-ngikut ia. Ya, jadi i bas peristiwa Lasarus enda. Jadi arah kai si bahanna enda, ya, engkaken ipekekena Lasarus guna ncidahken kinidibatan. Nah, sebab semakin sitandai uga kin ia Dibata, lit ka kari efekna man banta bage ia. Ya. Jadi bagenda nina, jenda, arah kai si ibahanna enda, ikatakenna man banta ise ia. Arah perbahanenna e ijelaskenna ka terbagesen kerna ise kin ia. Jadi arih bas bacanta ndai, lit ka telu jenda si banci sinin kerna ise kin Dibatata ndai. Kerna ise kin Tuhan Yesus ndai. Si pertama jenda nina, ya, arah kai si ibahanna man Lasarus e kakken, ipetandakenna kakken bahwa Yesus e me si mpekeke kalak i bas si mate nari. Yesus me pagi si mpekeke kalak i bas si mate nari. E maka, adi tek kita kematen, me tek kita kerina kita mate, me tek me bage, adi mate me pasti, lang melala rumahta langa bo tentu. 10 motorta langa bo tentu. Tapi adi mate, kerina kita mbentasa. Kalak nggeluh pasti mate. Ya, kalak nggeluh pasti mate. Sirang kulana ras tendina. Ya, kalak nggeluh pasti mate. Tapi, ya, hampir ka kerina jelma, hampir, bahwa enca mate lit me kekeken. Me tek nge kita, kita si pulung enda me tek nge kita keke pagi, tapi pernah nge siukuri terbagesen i bas kekeken e pagi, ise nge pekeke kita? Ya. Melala kalak ngatakenca Dibata nina. Oke. Dibata. Tapi Dibata ndai me enggo jelas man banta, ise kin Dibata. Jenda ikatakenna, arah cerita Lasarus enda, arah ogen si enggo baca enda, icidahken Yesus, "Aku kap si pekeke kalak si i bas si mate nari." Coba sinin ku datas ayat 23. Ya. Ayat 21 saja lebe kubaca, terdatasen. Nina Marta man Yesus, "O Tuhan, bicara i jenda min ndai Kam, labo mate turangku e. Tapi amin bage gia, tek nge aku, maka kai pe ipindondu genduari man Dibata, iberekenNa nge," nina. "Tek nge aku, Tuhan, ya, bicara jenda min ndai Kam, labo min sempat mate turangku ndai. Tapi tek ka nge aku, kai pe si ipindondu man Dibata iberekenNa." Lalu gua nina jawab Yesus, ya, nina Yesus man Marta, "Nggeluh nge turangndu mulihken," nina. Bas pemikirenna kai? Labo nggeluh genduari. Maka bagenda nina, ngaloi Marta, "Kueteh nge, maka i bas wari pendungi pagi, keke nge ia i bas si mate nari. Tek nge aku, Tuhan, tapi la genduari, pagi. Pagi nge maka keke ia i bas si mate nari." Ya, tapi nina Yesus ka man Marta, "Aku kap si mereken kegeluhen ras mpekeke kalak mate. Ise tek man bangKu, nggeluh me aminna gia enggo mate." Nina Tuhan Yesus, "Aku me si mereken kegeluhen." Yesus ndai me si mereken kegeluhen. Yesus ndai me Dibata. Adi sibaca si bas khotbah pertama ikatakenna, i bas Yohanes 1 ayat 4 bagenda nina, ya. Si khotbah si pemena, ya. Kata e me ulu kegeluhen. Dibata e me ulu kegeluhen, Yesus e me ulu kegeluhen. Adi sibaca bas Kejadian 2 ayat 7, ibuat Dibata abu taneh ndai, ibanna manusia, iembuskenna abu taneh. Si ngembusken napas kegeluhen man Adam, engkap Tuhan Yesus, maka si reh gundari enda pe seri ia Dibatana. Labo ia beda kai Dibata si bas padan si ndekah ras si bas padan si mbaru. Maka jelas kal kataken Tuhan jenda man Marta, bagenda nina, ya, "Aku kap si mbereken kegeluhen." Yesus ndai mbereken kegeluhen. Ras nina jenda, ras mpekeke kalak mate. Ise tek man bangku, nggeluh me aminna gia enggo mate. Maka lanjutna bagenda nina, ya, kalak si nggeluh dingen tek man bangku, ndigan pe la mate. Tek kam katangku e? Erjabap Marta, "Tek aku, Tuhan. Tek aku maka Kam Anak Dibata, si Engkelini si ipadanken Dibata enggo reh ku doni enda. Tek nge aku, Tuhan," nina. Ya, tek nge aku bahwa Kam me si mbereken kegeluhen ndai. "Tek nge aku, Tuhan, Kam nge si pengkeke kalak mate," nina. Tapi pas praktekna kari la bage. Ya. Kadang-kadang imanta rusur kal iman kalak kontradiksi. Bahasa Karona kai kin kontradiksi, ya. Babahna ras pusuhna la seri. Tek nina, tapi bas pusuhna la. Tek nina, tapi bas perbahanenna la. Ya, jelas kal kataken Tuhan Yesus jenda. Ya, nggeluh me turangndu mulihken. La kataken Tuhan Yesus, "Nggeluh pagi," nina, tapi nina, "Nggeluh me turangndu mulihken." Engkai maka nggeluh turangndu ndai mulihken? Kerna Aku me si mbereken kegeluhen ras mpekeke kalak mate. Ise tek man bangku, nggeluh me aminna gia enggo mate. Tapi kita seringkali kontradiksi. Minta maaf ka aku, adi aku khotbah rusur kal minta maaf. Engkai maka rusur minta maaf? Karena sering bas kegeluhen antara pengakun ras kiniteken la seri. Ya. Adi sibahan me kuburen rega 1 miliar, sitama ka me pohon terangna, sitama ka me besi stainlessna, sitama ka me hordengna, sitama ka me, siepel ka, sitama ka listrikna, la lit listrik tama ka solar panelna, bage maksudku. Ai la sinkron ras kiniteken. Engkai maka la sinkron? Kerna ah ndai mulihken nge jadi abu taneh, keke nge pagi. Jadi aku enggo kupesanken man Mamak Ser rumah. Bicara leben pagi aku mate ningku, tama saja peti, tamaken ku taneh, tamaken saja ku bas kurak, la pedah tama ka pe das ningku, tama saja gelarku je enggo dung ningku. Karena keke nge kita mulihi. Ula kari sibahan rumahna mejile, rumah si mate mejile, kita ngontrak denga, dahndu kontradiksi ras kiniteken. Tapi rusur me kita bagi Marta e. Melala pemahaman kalak Kristen e, bas pengakun tek nge aku nina, tapi bas pusuhna la ia tek. Jelas kal jenda, bagenda nina. Ya. Ya. Kalak si nggeluh, nina Tuhan Yesus, dingen tek man bangku, ndigan pe la mate. Tek nge kam kataku e? Erjabap Marta, "Tek aku, Tuhan. Tek aku maka Kam Anak Dibata, si Engkelini si padanken Dibata enggo reh ku doni enda." Katakenna tek. Adi kuinget rusur bas wari Natal pe bage. Perban keleng kal ate Dibata doni enda maka enggo bereken AnakNa si tonggal. Gelah kalak si tek man baNa la mate, tapi dat kegeluhen si tuhu-tuhu si rasa lalap. Enggo bacakenna liturgi kari kerna enda nina, si sungkun bage. Adi bage mate kam, enggo nge kam pasti masuk surga? Ai Dibata metehsa. Ai mberah-mberah nina. La sinkron kai ndai si belaskenna ras kai si imanna bas pusuhna. Lang me jelas kal ngenca. Adi katakenna ndai Yohanes 3:16, kuakap kerina kita ngapal me bage. Perban keleng kal ate Dibata doni enda, e maka enggo iberekenNa AnakNa si tonggal, maka kalak si tek man baNa la mate, tapi dat kegeluhen si tuhu-tuhu si rasa lalap. Jadi bage enggo nge kam pasti ku surga. Ya ise pe la metehsa ku surga, nak, nina. Dibata me pagi, mberah-mberah me kuah atena ngenin kita, tamana kita ku surga ndai, nina. La sinkron antara kai si belasken ras kai si jadi kinitekenta. Em bahaya kekristenen gundari. La sinkron antara perbahanen ras i bas pusuh. Tapi jelas kal katakenna jenda bahwa arah perbahanen Tuhan Yesus enda jelas kal katakenna, "Aku kap si mpekeke kalak i bas si mate, si mate nari. Aku me si mereken kegeluhen. Yohanes 14 ayat 6, "Ula aru atendu. I rumah Bapaku melala ingan, mbas kal inganna," nina. Tapi kubur ndai me cakap harus kurang galang, kurang mejile. Ya, la sinkron. Ya, la sinkron antara kai si belasken ras kai menjadi imanta. Tapi Tuhan Yesus bagenda nina, "Aku kap si pengkeke kalak mate, Aku me si mereken kegeluhen." Contohna, lompat kita ku ayat 38. Ya, dungna bagenda nina, singkat si pegendek ceritana, ayat 38 bagenda nina, "Alu ate megogo lawes Yesus ku kuburen e, kuburen e liang si tutupi alu batu." "Gulingken batu enda," nina Yesus. Tapi ngaloi Marta turang si mate e, "O Tuhan, enggo mbau ia, sebab enggo empat wari ikuburken." Nina Tuhan ndai kai? "Nggeluh me turangndu mulihi." Ya. Nina Marta man Yesus, "O Tuhan, bicara i jenda min Kam ndai, labo mate turangku e. Tapi amin bage gia naka, ya. Tek nge aku maka kai pe pagi genduari, kai pe pindondu genduari man Dibata, iberekenNa nge," nina. "Tek nge aku kai pe ipindondu man Dibata, iberekenNa." Tapi kenca nina Tuhan Yesus, "Talangi kuburenna," nina, gua nina, "Aula Tuhan," nina. "Enggo mbau," nina. Sibayangken memang enggo mbau, pasti enggo mbau. Sa singet pe adi lit kalak mate tama formalinna, ndekah ate rumah atau lang, ban dosisna nina. La pada timai empat wari. Kuakap setengah wari saja pe mis nge mbau. Engka maka ningku rusur la sinkron. La rusur sinkron kai perkatanta ras kai bas kinitekenta. Kiniteken manusia si paling parah engkaken rusur ada. Ipakena rusur pikirenna kerna Dibata. Adi lalap sipake pikirenta guna nandai Dibata sesuai ras pengangkanta, ngasa ndigan pe labo banci sitandai Dibata. Maka banci sitandai Dibata, pediatlah Ia erdahin bas pemikirenta, maka jelas kal kerna Ia. Labo nina kalak, labo menurut pemikirenku, tapi kai kin nina Dibata tentang diriNa. Ya. Jelas kal nina Tuhan jenda, ya. Nggeluh denga nge turangndu ndai. Tapi nina, ya, nina jenda, ya, "Gulingken batu enda," nina Yesus. Tapi ngaloi Marta turang si mate e, "O Tuhan, enggo mbau ia, sebab enggo empat wari ikuburken." Nina Yesus man Marta, "Me enggo ndai Kukataken man bandu, maka adi tek kam, idahndu nge kuasa Dibata. Ndai enggo Kukataken nge man bandu. Ya, enggo ka Aku tek nindu. Tapi kenca reh kuasa ndai engkai maka kam la tek?" Bage mungkin dalam bahasa yang lain. "Ndai tek kam nindu, tapi kenca Kubuktiken ateKu kuasa ndai la kam tek," nina. Gua kin nge kinitekenndu e? Uga kin nge pengangkanndu e? Uga kin nge pengakuanndu e? Cakap palsu kak ngena, nina. Nina, ya. Cakap palsu kak ena, nina. Tek nindu, tapi bas perbahanen labo kam tek. Sa kiniteken enda pe bage, labo menurut perasaanku, labo menurut mbera-mbera, tapi menurut kai me kata Dibata i bas geluhta. Kai nina Dibata man banta. Sa kalak Karo momon bage, lit salah sada sipatta bage. Nggit kal kita megiken cakap kalak erdalan bas geluhta. Ya, kalak ah gia me bage nge. Nina kalak ah bagenda, kalak ah bagenda, sadah bagenda nina. Lanai kata Dibata. Tapi jaminenna, bagi kataku ndai la, bagi kataku si nderi. Adi ngataken Yesus Juru Selamat, kerina-kerina jelma ngatakenta, "Yesus Juru Selamat, Yesus Juru Selamat." Sirayaken pe kerna Yesus Juru Selamat. Tapi isungkun, "Kam enggo selamat?" Iya, mbera-mbera mekuah ate ngenen Dibata man banta. Enggo mekuah atena ngenen kita. Enggo iendeskenna kesahna. Enggo mate ia kayu persilang. Enggo dung nina, "Lanai lit kai pe man bahanenta." Gundari tinggal kita ngalokenca. Tapi gundari kataken Juru Selamat berarti aku enggo iselamatken. ngataken, "Kalak si tek man bana la mate," nina Yohanes 3 ayat 16, "tapi dat kegeluhen si tuhu-tuhu." Tapi enggo nge kam yakin mate, nina. E lang, nina. Lit pernah sada kubegi cerita, cerita ia labo kebenaran, hanya cerita. Lit me khotbah pendeta enda cerita ia tentang sorga. Ya. Di sorga dahndu pasti ceritana meriah. Di sana tiada susah, di rumah Bapaku. Senanglah, senanglah hatiku. Ise kerina, ise si bas gedung enda merhat ku surga, angkat tangan ya, angkat tangan kerina. Kerina merhat ku surga, ya. Kam merhat ku surga, bingung metua enggo. Ai bagenda ya, nina pendeta, lit sada balon bas aku, balon terbang. Kuterbangken kari balon enda, ise kari seh balon enda man bana, ia me kari si leben berangkat ku surga, nina. Ai, weh, nina kalak si puluh, cerita ya, cerita ya. Tapi maksudku gua kin la sinkron kinitekenta e. Ai lepaskenna me balon ndai. Ai terbang me balon ndai, reh me ku sada si enggo metua. Enggo ompong ia, ai enggo reh deherna balon ndai man bana, "Ih, lalah kari aku ku surga," nina. Ompong pe emperkenna sempulna. "Ho, ho, ho," nina. Engkai, mbiar ia, adi reh balon ndai man bana, mis ia ku surga. La sinkron kinitekenta. La sinkron kai si belasken ras kai menjadi pegangen bas geluhta. Em si rusur terjadi. Padahal jelas kal pengataken Tuhan e man banta. Ya. Lit ka rusur ngerana bage, ia, ise metehsa surga. Labo pernah lit kalak mate nggeluh i surga nari nina. Payo dage. Lit ka ndu jelma pernah mate ia, geluh mulihi? Lit, Tuhan Yesus. Tapi katakenna la lit. Kerna la bage bas pemikirenna. Nina Tuhan man, nina Marta ndai man Tuhan Yesus nina, "Aku kap mereken si kegeluhen ras pekeke kalak mate. Ise tek man bangku, nggeluh me aminna gia enggo mate." Jawab Marta, "Tek aku, Tuhan, tek aku maka Kam Anak Dibata, si ngkelini si padanken Dibata enggo reh ku doni enda. Tek aku maka kai pe ipindondu pasti ibereken Dibata. Tapi nggeluh turangndu ndai mulihi, Tuhan enggo mbau," nina. Tek ia bahwa Yesus e Anak Dibata. Anak Dibata artina ia seri ras Dibata. Ia me Dibata. Adi arah debu tanah saja pe iembuskenna kesah ndai banci manusia ndai nggeluh, enda adi enggo pe empat wari ia kai nge sulitna man bana. Segala sesuatu dijadikan oleh Dia, dan tanpa Dia tidak ada satu pun yang telah jadi dari segala yang telah dijadikan. Ngerana saja pe ia, ya. Jaruk lo enda ndai nina lo ndai banci langsung jadi anggur. Ya. Ibuatna roti ndai, ilaina kalak nina ndai, lima roti dua ikan pe banci iberekenna man ribuan jelma. Enda ikatakenna, "Aku me si pengkeke kalak mate," nina. Adi enggo lit nde buktina, reh ka bagenda engkai maka kita la tek. Tidak sinkron antara perkataan ras kiniteken. Tek nge kita man Yesus, tek nge kita Juru Selamat. Tetapi kam uga ninta, enggo mulai kita rungkun. Ia me si mbereken kegeluhen. Kata e me ulu kegeluhen. Ia me sumbul kegeluhen. Ia me pusat kegeluhen. I bas Ia kerinana jadi. Jadi labo min lit kesangsin min ndai dikatakenna nggeluh turangndu. Tek aku Tuhan, nggeluh nge turangku nina. Jadi katakenna bukana batu ndai, "Ih, bujur Tuhan, enggo talangindu batu, nggeluh turangku ndai," nina. Adi min artina sinkron antara kai si katakenna man Tuhan Yesus. Tapi si tuhuna kataken la kita tek. Adi sikataken pasti masuk surga, ia kam kal tempa si bujurna, nak. Ya. Ya. Enggo bandu surga e. Kam nge tempa si hebatna, nak. Enggo datndu surga e. Labo kerna kita bujur, labo kinibujuren kita, labo kerna perbahanen. Efesus 2 ayat 8 katakenna, diselamatkan bukan karena perbuatan, diselamatkan bukan karena pendahin, tapi perkuah ate Dibata. Perkuah ate Dibata, sangsi nge kam perkuah ate Dibata ndai? Adi lit katakenna jaminen masuk surga, sangsi nge kam perkuah ate Dibata ndai? Gua ia. Mesersa kataku e. Mesersa kataku e, bage maksudku. Gelah enggo sipastiken. Sebab kerina jelma pasti mate. Umur manusia si jagona kal 80 tahun. Ya, bagi bibiku enda 88, lit kam bibiku si 90. Tapi angka harapan hidup orang Indonesia 72 tahun nina. Aku pagi 70 tahun pe enggo, ya me bias me. Latih nge, maksudku. Adi lanai kal erguna, dilo saja ningen. Ya. Kerina manusia pasti enggo nge sipastiken. Ya. Enggo nge sipastiken uga geluhta enca mate ndai. Erkiteken mbera-mbera nge, erkiteken pemikirenta nge, erkiteken cakap si la sinkron ndai nge. Kataken Tuhan jenda, "Aku me si pengkeke kalak si mate nari, ras Aku me si mbereken kegeluhen." Maka ketika Marta lanai tek, e maka nina bage, "Me enggo ndai kukataken man bandu, maka adi tek kam idahndu nge kuasa Dibata." E maka jenda nina, e maka igulingken kalak batu ndai, jenari ertoto Jesus man Dibata nina, "O Bapa, bujur kukataken man bandu, sebab ibegikenndu pemindonku. Kueteh nge maka katawari pe ibegikenndu pemindonku, tapi si enda kukataken, guna kalak si tedis i jenda, gelah tek ia maka kam kap si nuruh aku," nina. Enda pe katakenna, Lasarus ndai tunduh nge nina tawang kalak. Labo kalak tek, maka nina ulihina jenda. Si enda kukataken guna kalak si tedis jenda, gelah itandaina me aku Dibata, gelah tehna me aku me si Dibata si nepa Adam si ndube, gelah tehna me aku si njadiken kerina si nasa lit. E maka geluh me kari Lasarus, maka nina, kenca bage alu sora megang erlebuh Jesus nina, "O Lasarus, ya, mari ndaratken," nina. Begina, begina. Ndarat ia, ndarat, tutup matana kerina ndarat ia begina. Ntah bage nina, ya, oke. Adi iket kerina, melo mungkin bage, ndarat me i, enda me Dibata. Enda me si mbereken kesah kegeluhen man Adam. Enda me Dibata si seri, si banci pedaratna Lasarus i bas kuburen nari. Ia me banci pemegi kalak bas cuping. E maka enggo pe bas abu taneh, enggo pe tading ipenna nari, enggo pe pagi tading bukna, i bas wari terakhir pagi nina Tuhan Yesus, "Kekeken Wisma Pandia, kekeken Bapa Seren," nina, "aminna bukku pe pagi tading, nggeluh me mulihken." Karena Ia me Yesus, Dibata si nepa anak enda. Maka pasti tek nge kita. Lit jaminen bereken Tuhan. Enda me demonstrasi sebagai jaminen bahwa pagi pe ipekeke Tuhan denga nge kita. Lasarus keke mate ka mulihi, tapi enda me jaminen man Tuhan Yesus bahwa pagi pe Ia me si pekeke kerina kalak si enggo mate. Maka bagenda nina Tuhan Yesus sekali nari jenda, ya. Ya, Aku kap si mereken kegeluhen ras mpekeke kalak mate. Ise tek man bangKu, nggeluh me aminna gia enggo mate. Kalak si nggeluh dingen tek man bangKu, ndigan pe la mate. Tek nge kam katangKu e. Ya. Adi istilah kami biasana bagenda, kalak mate labo me mate rasa lalap, tapi nina jenda, "I jenda parkir," nina. "I jenda parkir." Kuburna ingan parkir nge. Me labo perlu mejile kel ingan parkir. Gua nindu ai. Me, ula kari mejile kel si bandingkan ta parkir, kita ngontrak rumah denga, bage maksudku. Geser ka me kalinjuhang e gelah mejile ban ingan parkir. La nge kam tek, maka mejile banndu, ah ndai ingan parkir. Tapi nina Tuhan, jah ndai ingan parkir, inganta tunduh. Kula tandai mulihken ku jo, tapi tendita, adi tek kita man Tuhan Yesus, mulihken jumpa ras Tuhan Yesus. Bagi katakenna man kalak si kemuhenna, ya, wari enda aku ras kam i bas pardis. Adi kula tandai parkir nge ja, labo perlu kal mejile iban ingan parkir. Enggo mai kurak lubangna tama ku bas, tek ngaku Tuhan parkir nge ia jenda. Tama batuna, tama gelarna je Wisma Pandia. Parkir ia, ngayak idilo Tuhan Yesus, me enggo dung bage maksudku. Tapi kadang-kadang kinitekenta la sinkron. Kai si belasken ras kai si lit bas pusuhta rusuren la sinkron. Padahal Roma 10, enggo lebih aku lewat 2 menit, 3 menit nari kupindo, ya. Ya. Padahal Roma 10 ayat 9 ku 10 uga nina, ngaku alu babah, tek i bas pusuhta duana e. Jadi kataken Tuhan Yesus, "Nggeluh turangndu ndai mulih," nina man Marta, uga aturna nina, "Ue Tuhan, e maka lawes kita kuburna tah, pekeke ia," me bage aturna nina. La sinkron. Maka nina Tuhan Yesus itekankenna je, "Tek nge kam," ya. Gundari penungkunen man banta, "Tek nge kam katangku enda? Tek nge kam kata Dibata si enggo begindu enda?" Amin, puji Tuhan. E jumpa pagi kita bas sorga. Ya, enggo jumpa pagi kita bas sorga. Oh, enda kap bibi si sanga bulan jahe ndai. Enggo jumpa kita, bi, ningku. Ya, adi kam tek, so aku bage kiniteken. Aku enda kalak meluat. Labo banci perbahanenku, labo banci kiniulinku baba aku ku surga, karena perkuah atendu nge Tuhan. Reh kam i surga nari, gelah banci aku babandu ku surga nari. Mate kam, Tuhan, gelah ula aku mate si rasa lalap. Enggo tanggungndu kematenku ndai. Maka aku banci nggeluh ras kam. Enda me kinitekenku. Nah, kututup kata Dibata enda alu ceritaku si nderbih langa dung. Kai ceritaku si nderbih? Penonton sirkus me bage. Banna tiang, banna tiang, tamana nali ersepeda ia, ya. Jadi dayungna sepeda ndai, bentasina nali ndai. E maka nina man penonton, "Tek kam adi lit kalak kubonceng, banci denga ka aku bentasi nali?" E nina penonton, "Tek," nina. Ence nina man penonton, "Adi bage ise kam kundul?" nina. Ise pe la lit. Jengong kalak kerina. Dung e tah lugin gua, reh me sada anak kitik. Wes, nangkihina tiang ah ndai, mis datasina sepeda. Ngerin kalak kerina. Hus, nina. Heran ia, engka maka ia pang, nina. Ence dayungna me sepeda ndai, anak kitik ah ndai, dayungna sepeda ndai. Ence ningkun kalak, "Ih, anak ise kela, maka pang kel ia," nina. Anak si puna sepeda ndai nina, wah. Anakna, anakna kepeken. Engkai maka pang ia? Karena lit persadanna ras bapana ndai. Karena itandaina ise bapana ndai, labo mungkin banci naktak ia bas taneh ndai. Em kinitekenta. Tek kita man Tuhan ninta, si tandai ise Tuhan Yesus ndai, lit perkade-kadenta ras, lit pertalianta ras, labo kita kari benekenna, em kinitekenta. Maka nina Tuhan Yesus man Marta, "Tek nge kam?" Penungkunenku pe berngi enda, ya, man kalak kam si mbegi arah toa enda pe, ya. Tek nge kam? Adi tek, jumpa me pagi kita i bas surga. Karena kata e me kata kegeluhen. Icidahkenna Lazarus menjadi bukti bahwa pagi pe kita ilebuhna si begi sora Tuhan Yesus ndai bas geluhta ras kita ertoto. Bujur Tuhan Yesus. Kekeken Lazarus menjadi sada jaminen man kami, bahwa kula kami enda labo kari tetap bas kuburen saja. Lit pagi masana Tuhan, adi tek kami man Kam, ilebohndu pagi kami, keke me kula kami enda, ersada ras tendi kami, ersada kami ras Tuhan Yesus. KesahNdu si Badia si ngajari kami. KesahNdu si Badia si mereken pengertin man kami, Tuhan. Wari enda mungkin enggo dung untuk sesi KKR kami i kuta Bulan Jahe enda. Ertoto kami sekali nari, KesahNdu si Badialah tetap erdahin i bas kuta kekelengen kami i Bulan Jahe enda. Bujur Tuhan Yesus, i bas gelarNdu kami ertoto. Amin. Rende kita, sinen buku laguta nomor 4 ndai. Keriahen Situhuna. Keriahen situhuna, bas Kam ngenca lit, Tuhan, si njadiken doni kerina, si mereken kegeluhen. TerangNdu ersinalsal bas pusuh si enggo ngaloken Kam. Si ndarami nge si ndatca, i bas Kam terang si tetap. Keriahen situhuna, bas Kam ngenca lit, Tuhan, si njadiken doni kerina, si mereken kegeluhen. TerangNdu ersinalsal bas pusuh si enggo ngaloken Kam. Si ndarami nge si ndatca, i bas Kam terang si tetap. Ia, bas laguta enda, e me keriahen situhuna nina ma, bas Kam ngenca lit, Tuhan, nina, e me bas Tuhan Yesus ndai, e me si njadiken langit ras doni ndai. Jadi i jenda ikatakenna, si ndarami nge si ndatca nina. E makana adina si ndarami, e me karena cerita Tuhan Yesus ndai, si dat me kari kegeluhen situhu-tuhu ndai. Jadi genduari rende kita i bas buku laguta enda la lit. Bas layarlah sinen ya. Yesus mate gancihku. Uga ndai bagi kata Dibata ndai ma, ban keleng ate Tuhan Yesus ndai kita, nggit Ia mate nina guna dosata ndai. Enda siendeken. Bas layar sinen. Enggo mate gancihku, Yesus enggo mate gancihku, Yesus enggo mate perban dosangku, Yesus enggo mate gancihku. Dosangku enggo ipersanna, dosangku enggo ipersanna, ipersanna i kayu persilang, dosangku enggo ipersanna. Bas Yesus aku rembak, i bas Yesus aku rembak. Rembak ras Dibata si njadikenku, i bas Yesus aku rembak. Sikapna inganku pe, pesikapna inganku pe. Ingan i Surga si rasa lalap, pesikapna inganku pe. Jadi laguta enda ngatakenca, ipesikapna inganku pe nina, e me ipesikap Tuhan Yesus ndai, e me Dibata ndai. Adi Ia si bahan jadi Dibatanta sanga kita nggeluh i bas doni enda denga. Siendeken enda sekali nari, kenca si sibegiken kata Dibata si peduaken. Yesus enggo mate ganciku. Yesus enggo mate ganciku. Yesus enggo mate perban dosangku. Yesus enggo mate ganciku. Dosangku enggo ipersana. Dosangku enggo ipersana. Ipersana i kayu persilang, dosangku enggo ipersana. Bas Yesus aku rembak, i bas Yesus aku rembak. Rembak ras Dibata si njadikenku, i bas Yesus aku rembak. Sikap la inganku pe, pesikap la inganku pe. Ingan i Surga si rasa lalap, pesikap la inganku pe. Sibegiken Kata Dibata. Inem tehndu ia. Adi denga senekna, pan. Adi bias denga ma. Enda ndai sitandan ras Dibata. Ma bage, adi bas ogenta enda ndai, ise kak ndu Dibata? Enda ma setiap bahanta lit kak katakenna je, i bas ogenta enda, ise nge tandaindu Yesus? Ndai ngelapor Maria ras Marta ma bage, kai laporkenna man Yesus? Teman si ikelengindu sakit. Oe, ence dung sakit uga? Mate. Oe. Ence kuana Yesus, dahina ku kuburen. Gua nina? O Lasarus, ma bage nina? Alu sora megang erlebuh Yesus nina, "O Lasarus, mari ndaratken." Ndarat ia. Umpamana kak ndu anak beruta, kuburken je si idilo ndarat nge ia. Engkai? Engkai maka la ndarat lah. Sieteh kari, gelah banci kari sitandai Yesus ndai. Ban kita la Dibata, ma bage? Yesus ndai Dibata. Enda sitandan ras Dibata. Maka si oge enda ndai gelah idahndu kuasa Dibata ndai banci dilona kalak si enggo empat wari ikuburken. Adi turangna uga nina ndai, "Enggo me Tuhan, enggo mbau. Keke nge pagi ia, wari pendungi," nina ma. Tapi Yesus la atena tanggung kiniteken Marta. Uga perla tanggungna, genduari pe keke turangndu e. E maka, "O Lasarus, mari ndaratken." Engkai maka banci ndarat? Ban ia Dibata. Adi bas ogenta hari pertama kai? Yesus e me ulu kegeluhen. E maka banci man kalak mate dilona. Adi Adam pe kak ndu abu taneh nge, kita pe abu taneh nge. Buatna abu taneh, jadikenna jelma, embuskenna kegeluhen ku igungna. E maka nggeluh ia. Lit kita tentang erkesah ras cupingta. Uga kita mekara igung erkesah. Ban aturen Dibata. E maka dokter rumah sakit ah, labo kal beluh ia ngelawan aturen Dibata. Asal ku rumah sakit kam, oksigen pasti tamana arah igung. Engkai? E aturen Dibata e. Aturen Yesus e gelah ngotehndu. Ue, buatna abu taneh, embuskenna kegeluhen ku bas igungna. E maka nggeluh manusia ndai. Nah, ma, adi si lebih uga. Cerita si lebih ingetndu cerita si arah pudi. Ipekeke, piga tahun enggo sakit? 38 tahun enggo sakit, ampar i je. Adi bas ogenta ndai, ise nge tandaindu Yesus? Ai, bas aku tambahi ma, adi bas ogenta ndai, e me Yesus e Dibata. Uga maka katekenndu Yesus Dibata bas ogenta, ndai nindu me bage, kai Dibata, kai si katakenna jadi. E maka kuga nina rebih? Koge, ayat 8 bagenda nina, Johanes 5 ayat 8. Nina Yesus man bana, "Angkat amakndu jenari dalanken." Jadi, ayat 9, paksa si e pe minter malem pinakitna, iangkatna amakna jenari erdalan ia. Kita banci bage ninta kalak si enggo medem sakit si ndekah? Lang, ban aku la Dibata. Tapi Yesus ndai ban ia Dibata, katakenna saja, "Angkat amakndu," nina, angkat. Nah, kai bage buktina kinidibatan Yesus jenda? Kai si katakenna ndai jadi. E maka ise jenda itandaindu Yesus? Ia Dibata. Kai si katakenna jadi. E maka si 5.000 kalak dilaki saja gap gua ban Yesus. Kai je kurang? Pangan ma? Kurang pangan. Berarti banci ka Yesus enda peberekenna pagi rebita? Lalah ban si gegehi belang si ban ropah. Ropah ndai pe enggo ka mate ma. Lang bere ma ropah kena jenda ri. Si lang wortel ta. Gua kacah ndai. 5.000 kalak dilaki saja beremanna alu piga? Lima roti, dua ikan. Ise kak ndujah ndai Yesus? Dibata si kuga jah ndai Yesus ya? Labo salah jawabndu pe. Dibata si njadiken si nasa lit. Yesus e me si njadiken si nasa lit. La lit sada pe i bas kerina si enggo jadi e ijadiken la arah Yesus e. E maka banci banna lima roti, dua ikan, man 5.000 kalak dilaki saja, man sebesuru kalak. E maka banci kang kari sitik je jumata. Tuhan Yesus pasu-pasu dage jumaku si sitik enda, gelah cukup pagi rebi kami. Cuba kenndu kari bage. Enda buktina ia, ia me Dibata si njadiken page rebi. Lenga jadikenna Adam ras Hawa enggo sediakenna panganna. Jadikenna kayu, jadikenna nurung, jadikenna kerinana, jadikenna bulung-bulung. Siapkenna panganna. Ise dage Yesus je? Si njadiken si nasa lit. Ai gua lagi si ban, si gegehi nge ntah si kataken man Yesus, "Kam kap si njadiken roti, kam si njadiken si nasa lit." E maka jumaku enda kusuanken wortelku. Pasu-pasundu dage. Ntah gegehta si ban. Ai me enggo idahndu ndai, piga enggo idahndu? Yesus ulu kegeluhen, Lasarus, mari ndaratken. Yesus Dibata ndai kai katakenna jadi. Kukataken man bandu, kekeken angkat tilamndu, enggo 38 tahun. Enda ndai ia meriah akapna ngikut Yesus, 5.000 kalak dilaki saja, anak-anak diberu. Lai-lai kira. Enggo meriah akapna ngikut Yesus, la ukurkenna pagi rebina. Enggo keri la lit pangan. E maka gua bani Yesus ndai Dibata si njadiken si nasa lit, bas la lit banci jadikenna jadi lit. Enda lit ka lima roti, dua ikan. Tapi enda dat pasu-pasu kang aku. Cara Yesus masu-masu gua tehndu. Adi gundari gua tek gua adu banna, si lit e pasu-pasuna. Kai si lit ndai? Lit ndai lima roti, dua ikan. E pasu-pasuna. Nah, enggo tandaindu Yesus? Ise dage tandaindu jenda Yesus? Nah, sioge bahanta si arah pudi ma. Sioge bahanta si arah pudi kal lebe. Enda deher si enda dah. Idahndu enda, YouTube Tiansa Brinel Ginting, streaming janjidibata.rp.com, Facebook, Spotify, datas ne. Enggo idahndu? Tuhu melala tanda-tanda sengget ibahan Yesus i lebe-lebe ajar-ajar si la isuratken i bas kitab enda. Melala kal tanda sengget kai? Pepalemna kalak enggo 38 tahun, banna beremanna 5.000 kalak. Kai deba nari? Lau anggur. Ai lenga sikataken ma? Hari pertama ma e ma? Beluh Yesus erbanca lau jadi anggur. Engkai maka banci banna? ban ia Dibata. Tuhu melala tanda-tanda sengget ibahan Yesus i lebe-lebe ajar-ajar si la isuratken i bas kitab enda. Kai si enggo isuratken i bas kitab enda e me, gelah kam tek maka Yesus kap Anak Dibata. Kuulihi. Kai si enggo isuratken i bas kitab enda e me tujunna, gelah kam tek. Gelah kam tek maka Yesus kap Anak Dibata. Anak Dibata ertina seri ras Dibata. Seterusken. Ia kap Mesias si padanken Dibata. Mesias enda Kristus. Ertina kai? Ia me imam, ia me raja, ia me nabi. Bage pe gelah arah kinitekenndu nggeluh kam i bas gelarNa. Kukataken bandu rahasia. Jadi malem pinakit ban Yesus, kai dage tujunna? Sada ngenca tujunna. Gelah kam tek. Enda kalak si enggo 38 tahun sakit ndai jadi alat peraga Yesus. Tentu alat peraga. Tujunna gelah tek ia. Mujizat sada tujunna, gelah kam tek Yesus Dibata. Labo gelah kam malem, labo gelah kam banci engkadang pompa, lang. Gelah kam tek Yesus Dibata. Terusken. Bage pe gelah arah kinitekenndu, nggeluh kam i bas gelarNa. Nggeluh i bas gelar Yesus ertina kai? Lanai kita nggeluh i bas gelar mate sada warinta. Lanai kita nggeluh i bas gegehta. Lanai kita nggeluh i bas sedekah. Lanai kita nggeluh i bas pemetehta, tapi nggeluh kita i bas gelar Yesus. Lanai kita nggeluh i bas gelap. Em tujunna enda. E maka banci ngidahndu melala kari kalak malem kai bage, sada ngenca tujunna. Kai? Gelah kam tek Yesus ndai Dibata. Kam enggo tek? E maka ninta ndai, roti, lima roti dua ikan man 5.000 kalak, gelah tehndu Yesus me Dibata si nepa langit ras doni. Lau banna jadi lau anggur, gelah enggo tehndu Yesus enda me Dibata. Lang si mada kerja ndai labo tehna. Pepalemna kalak si enggo 38 tahun dekahna sakit, gelah tehndu Yesus enda me Dibata. Kai si ikatakenNa jadi, jadilah terang, jadi. Kekeken, angkat tilamndu, jadi, jadi. Gelah kam, e maka bas Injil Johanes enda labo melala suratkenna mujizat, la perlu ia mujizat. Pitu ngenca banna. Tujun mujizat ndai, gelah kam tek Yesus Dibata. Enggo cukup e. Ai sini senari ma? Kai sungkun, lit sungkunndu atendu? Adi la lit sinen, khotbah si peempatken Yohanes 19 ayat 28 seh 30. Enggo idahndu teruhen khotbah si ndai, kubur kosong ndai ma, kematen Yesus. Kuge. Enda ceritana Yesus ipakuken i kayu persilang. Nah, kenca bage ieteh Yesus maka enggo dung kerina dahinna. Kai ieteh Yesus? Enggo dung kerina dahinna. Kai kin dahin Yesus akapndu ya di arah ogenta enda? Ise kita jawabsa? We, benar. Kai dahin Yesus petandakenca Ia Dibata. E maka enggo dung. Kai si enggo dung? Petandaken dirina man manusia. Adi kalak Karo kai enggo dung dahinna rusur. Erjabu anak ma, enggo dung kerina erjabu anak, enggo dung dahinna. Senang ia ninta ma, enda me pengangkatna. Tapi Yesus la bage. Kenca bage, nah, enda enggo kayu persilang Yesus. Ia enggo ipakuken. Kenca bage ieteh Yesus maka enggo dung kerina dahinna. Janah gelah seh bagi tersurat i bas Pustaka Si Badia, nina Yesus, "Muas Aku." I bas ingan ndai lit sada guci si dem alu anggur si macem. Icelupken kalak ndai bunga karang ku bas anggur e jenari icucukkenna ku batang isop. Kenca bage idudurkenna ku biber Yesus. Icepcep Jesus anggur e jenari nina, "Enggo dung." Jenari mungkuk takalna, mate ia. Enggo dung. Jenari mungkuk takalna, mate ia. Kai si enggo dung jenda? Jesus ndai me Dibata. Enggo cukup. Enggo banci sitandai. Enggo banci kam tek man bana. E maka Johanes pasal 1 ndai gua nina akapndu. Reh ia ndahi negerina jine, bangsana e la ngaloken ia. Amin bage gia, lit nge kalak si tek man bana. Lit nge kalak si ngaloken ia dingen tek man bana. Man kalak si bage iberekenna hak jadi anak-anak Dibata. Enggo dung dahinna petandaken Dibata. E maka ndai si oge enggo cukup tanda mujizat ndai. Melala kal banna, tapi la isuratken. Tujunna kai? Isuratken enda gelah kam tek maka Yesus ndai me Anak Dibata, Yesus ndai me Mesias. Janah gelah i bas gelarNa kam nggeluh. Enggo dung. E maka KKR TT pe enggo dung. Enggo telu berngi ma. Mulih kari la kam pagi ku jenda. Enggo bias e erbanca kam tek. Jadi uga kersambungenna, e begikenndu kari bas Facebook, bas YouTube, bas radio perjanjiannya. Ndai lit uga kami piga-piga nari, lah teluah nari radio. Enggo dung. Ma labo terdahin lala beri. Lit waktuna ngadi, Yesus pe ngadi ia. Isaya ngadi, ngadi ia kayu persilang, ban enggo dung dahinna petandaken Dibata. Si oge sada bas Markus pasal 15 ayat 18. Enda sada dahin Yesus maka katakenna ma? Markus 15 ayat 18. Enggo pas? Markus 15, sorry, ayat 38. Ayat 38. Markus 15 ayat 38. Jenda nina ma? Enda ia sanga ipakuken. Ayat 38. Paksa si e merigat kire-kire Rumah Pertoton, erbelah dua das nari ku teruh. Kepala perajurit si tedis i je ngidah Yesus nderkuh seh mate, e maka nina, "Tuhu-tuhu ia Anak Dibata." Kai enda, kai enda? Enda ceritana sanga Yesus ipakuken. Kai? Paksa si e merigat kire-kire Rumah Pertoton, erbelah dua das nari ku teruh. E nungkun kam, uga kin kire-kire Rumah Pertoton enda? Rumah Pertoton enda lit kire-kirena tengah, tengah lah si ban ma. Engkai maka ban? La banci kita ku lebe. Ban je Dibata hadir. La banci kita ku lebe. La kita banci jumpa ras Dibata ndai. Arus lit kelang-kelangta imam. Erdosa kita ma bage, sibereken man bana rubia-rubia, biri-biri. Ia mpersembahkenca. E maka merigat kire-kire ndai, enggo banci kam jumpa ras Dibata. E maka Yesus Mesias nandai, Yesus Kristus nandai ertina, ia imam. Ia me ipersembahkenna geluhna i kayu persilang man Dibata, gelah banci kam jumpa ras Dibata, gelah banci tandaindu Dibata. Merigat kire-kire Rumah Pertoton, lanai perlu imam doni. Enggo lit imamta e me, imam si mbelinta e me Yesus, si nanggung penderitanta. Kulihi. Paksa si e merigat kire-kire Rumah Pertoton erbelah dua das nari ku teruh. Kepala perajurit si tedis i je ngidah Yesus nderkuh seh mate. E maka nina, "Tuhu-tuhu ia Anak Dibata." Ndai ma ia kepalana makukenca, tapi dungna lit pengakunna, "Tuhu-tuhu ia Anak Dibata." Engkai maka bage kak nina? Labo mbue kataken Yesus kayu persilang. Oh, labo mbue. Arah kai si kataken Yesus ndai, tek ia. Pitu kalimat ma, bage dam nina. Arah kai si belasken Yesus, tek ia. E E maka lit pengakunna. Kita piga enggo si begi? Telu, enem. Enem kali ma. Enem kali kata Dibata. Si lewat piga ka? Empat. 10 kali. Ia pitu kalimat ngenca. Kita enggo melala kalimatna si begi ma. Enggo kam tek. E maka lit pengakunna, tuhu-tuhu ia Anak Dibata. Ertina kai? Tek ia nandangi Yesus ndai Dibata. Lit ka sekalak nari pengakunna si kayu percila enggo agak dudina. Ingetndu nge si sebelah kaos atau sebelah kemuhen ake? Sebelah kemuhen, uga nina. Adi reh kam pagi jadi raja, inget aku, Yesus, nina. Ue. Ada pe lit pengakunna. Adi reh kam pagi jadi raja, inget aku. Uga ka maka bage pengakunna? Ban tehna Yesus enda raja. Reh denga pagi ia. Ma pandangna temanna ma, adi kita ma bujur bagenda, kita kalak perdosa, nina, aku ila dosana. Ia la lit banna salah. Adi reh kam pagi jadi raja, inget aku, Yesus. Uga ka nina Yesus? Wari enda pe aku ras kam i Pardis. La kadu malem atena ndai? Kam malem nge atendu? Lit nge si njaminisa geluhndu? Aku nge lit. Yesus njaminisa. Enggo kualoken Yesus, enggo tek aku man baNa, aku anak-anak Dibata. E maka kai bagin Dibata jadi baginku. Surga Dibata pagi, surga aku. Doni pe temanina. Kam kai jaminisa? E maka kepala penjara enda, kepala pasukan enda pe kai njamini geluhna? Kai ndai si katakenna bas Yesus ndai, man Yesus ndai, e me kinitekenna. Kai ndai katakenna? Tuhu-tuhu ia Anak Dibata. Enda me njamini geluhna. Si pakuken ras kayu persilang ras Yesus kai njaminisa? Adi reh kam pagi jadi raja, inget aku, Yesus. Mis kal jamini Yesus, wari enda aku ras kam i Pardis. Kam kai bandu jaminen geluhndu? Adi rumahndu ma lit sertifikatna, ma enda jaminenna, lang mabaci kita pelos kalak. Jumandu gia ma lit sertifikatna, lang mabaci geser kalak jumata e. Enda ka sertifikat, ulakndu e 100 meter kali 100 meter, e maka ula asakndu. E lalah asakna. Man Iblis banci sikataken, "Aku labo baginndu, jaminenku Yesus. Enggo tek aku man Yesus, enggo kualoken Ia." Enggo bage nindu? Adi lang asak Iblis nggam kari. Enda la kita cerita agama, ya, agama ini ka lagi. Enda cerita keselamatan kita. Kai bandu jaminen geluhndu? Sitandan ras Dibata enda sada jaminen. Adi enggo tandaindu Dibata Yesus, alokenndu Ia, tek kam, la banci lang berekenNa man bandu hak jadi anak-anak Dibata. Idahndu si 5.000 kalak, si 5.000 kalak beremanna ndai, ngikut-ngikut ia, labo ukurkenna pagi rebina. Enggo keri pangan, gua bane, ma bagena murid-muridna. E maka gua banna, itanggungjawabiNa geluhna. E maka di bas Injil si deban, ah, katakenna ka, la ipediat Yesus ia mulih lumben, sebab ndauh rumahna. Engkai maka jamini Yesus ia? Ban ikut-ikutna Yesus. Ue. Engkai maka jamini Yesus geluhku? Ban Yesus kuan nomor sada bas geluhku. Kam kai bandu jaminen? E maka ningku ndai, rumahndu, kai jaminen? E sertifikat. Tapakku enda sekian kali sekian, e maka ula asakndu. Enda jaminenna Yesus Dibata ndai bas, Iblis lawes. Enda jaminenna kuburken pe kari enda, o si anu mari ndaratken nina. Ban enggo jaminenna Yesus. Kai bandu jaminenna? E maka kita KAKR pe jenda enggo dung. Yesus pe ngatakenca enggo dung, enggo lit jaminenna. Gelah seh bagi tersurat i bas Pustaka Si Badia nina, "Muas Aku." I bas ingan ndai lit sada guci dem anggur si macam, icelupken kalak ndai bunga karang ku bas anggur e, jenari icucukkenna ku batang isop, kenca bage idudurkenna ku biber Yesus. Icepcep Yesus anggur e jenari nina, "Enggo dung." Jenari mungkuk takalna, mate ia. I bas ogenta enda ise nge tandaindu Yesus? Si nggit ndungi dahinna, petandaken Dibata ndai. Si nggit mate kayu persilang, gelah banci dosa-dosangku ialemi Dibata. Kai bandu jaminenna geluhndu? Kuburen galang? Harta? Adi enggo seh kari waktuna buat si mada ndai, si ku bas ku darat e, baba pe senta sada guni ku Elisabet tolakna nge. Enggo wiu, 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 na mulihlah. Adi si ban jaminenna, lang adi si ban jaminenna, wiu, wiu, jadina keke denga pagi enda. Ntah bah liturgi kenca pe. E maka ningku bage ningku man jemaat kami tadi gua ningku, "Gari-garilah kinitekenndu, mesera kal pagi gua kak liturgiken kam," ningku. Gua nggak duban liturgi kenca ya. Ku neraka ia, ku surga kam ningen. I bas gelar Bapa ku neraka ia. Gua nggak ndue. Beluh-beluh kam minna ka, uga ninta mbeluhisa. Uga ninta mbeluhisa ya. Erbual ka kita. Maka kai bandu jaminen ningku ndai? Yesus nge bandu jaminenna. Kai nindu gi? Pake katana, ayo merandal ka e. Katana, kai katana ndai jenda? Reh ia ndahi negerina, bangsana la ngaloken ia. Amin bage gia, lit kalak ngaloken ia dingen tek man Yesus. Adi tek kam man Yesus, berekenNa man bandu hak jadi anak-anak Dibata. Adi anak-anak Dibata kam, la kam pediatna kuburen. La kam pediatna kuburen. Enggo pe kuburen Pak Barat, aduh mari Lasarus nina. Gua nindu? Bage. Engka maka katakenna man murid-muridna, Johanes 14, gua nina, "Lawes me aku nikapken ingan, reh denga ka pagi aku ngalo-ngalo kam, gelah i ja aku i je kam." Man ise ndai? Man murid-murid ia. Man si enggo jaminina ia, man la man kak si nterem. E maka ula-ula kari siakap man banta pe ya. Adi lenga, kita memang pangkat terang-terang adi, enda malam terakhir bisa nembah bete dukari, ngum kami mulih. Ma bage? Tapi enda me kata tuhu. Ise bandu njamini geluhndu? Agama? Agama lako, tandu nge i ja lako agama? Dukcapil. Je ngenca lako. Ue. Harta? Tolakna banci. Asal enggo buat Yesus kari tendu kesah ate, harta, duit ndai pe la lako. Gua kal pe banci la lako, kai? Anak beru, anak beru, ukur-ukur kuburen sapa beluh ia. Labo e kari nggit nemani kita 2 jam pe je. Balah mate aku, ndekah aku pe lagi nemani saya. Bisa ia pe mate, gua kuburken gua. Mulih kalah aku me bage. Ha, ban la terjamini aku geluhna, tapi Yesus jaminina. O Lasarus, mari ndaratken. Lang Marta ras Maria uga nina, "Enggo me Tuhan, enggo mbau turangku ndai sebab enggo 4 wari." Aku kap si mpekeke kalak i bas si mate nari. Aku kap ulu kegeluhen. Ise tek man bangku, nggeluh me ia aminna gia ia enggo mate. Ertina kai ndai? Kuburenna si tamaken je abu taneh. Man kalak si tek ia, abu taneh. La nggeluh nge ia. E maka guana Yesus man si gantung kayu persilang ndai, "Wari enda aku ras kam i Pardis." Enda kira wadu mulih. Ise bandu jaminisa geluhndu? Adi jumandu enggo pintar kam, galang bandu balengna, bandu suratna, rumahndu pe enggo pintar kam, jaminen nggeluh e kuakap lenga. E maka lit denga dahndu, lit denga baba kami di radio lah, teluah enda kari adina cocok akapndu man bandu, gelah begindu ise njamini geluhndu. Adi hartandu, gegehndu, kade-kadendu, kecewa nge kam. Tapi adi Yesus bandu, kuburen pe pagi daramina kam. Oe, daramina kam. Ertoto kita. Enda me enggo pulung kami ras anak kuta kami bulan jahe enda. Enda me KKR si peduaken berngi si peteluken. Enggo begi kami i bas berngi si peteluken enda maka jaminen nggeluh. Tuhan Yesus sada ngenca jaminen maka banci kami aman. Yesus e me ialoken kami ras tek kami man baNa. Lang gulut nge kari geluh kami. E maka mindo kami guna anak kuta kami si pulung enda. Gelah banci min Kesah Si Badia ndai petangkas perkatanndu man bana, maka banci jelas man bana, Yesus e Tuhan, Yesus e ulu kegeluhen. Gelah banci kam ibanna jadi Tuhanna, jadi Rajana, gelah enda me si njamini geluhna. Bujur Tuhan Yesus, mulih kami kari, pasu-pasulah terus anak kuta kami enda. Bujur Tuhan Yesus. Amin. Bujur, mulih kita.